Press meet o phai sok phainai media sono puila o paiphlaiya hambai. Twmani hinkhe chwng or jaga o chini 32 Matarbari ni Bharatiya Janata Party ni wngwi tini o press ma khaimani khe omo hai si. Thangnai 16 tarik 6 mas 2022 ni tarigo khoroksa borok Takhuk Joypurno Jamatia, bo chini Bharatiya Janata Party ni wngwi soho sohopoti chini BK madam no silsawi kok sakha, tei chini Chandra Jamatia no bo haino kok silsawi bo personal attack khlai kok sakha. Puila swkang Patal Kanya no yachaknai ang no. Bangma jaga go bo gurigwi bazar soba khaikha. Pura ang saswng rang maro. Yang kwtwi phalaio, yang rogo, yang kwtwi phalo, yang rolaio. Akhe romwng, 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 romwng rogwi ang rang robo kwrwi khe ang thangkha. Hinkhe ba hakhe si sabdrwng sing tosnai. Hinkhe tangkha NRC case khainai. Geneva go thangwi kok sainai. Saptago prai marigo 5000, 5000 khe Patal Kanya no boni account no directly yak bai yak ya. Mwkhang bathama rwjak hai khe age puila swkang ang bai malai phai phoro sita mwrwknai no kothok khe bwkhanai utur dokhin hajak kothoma khe kwrangma si nai tala sakha langmani. Tei masa Jompui ni korno gurigwi mwkhang atora bai tokchar khe wasar khe mwkhang hai sa pai laha bazar soba hwnkhe dalama okhloi Chimlang borok ni tiyari mairango bubagrano khuktwi musumani lathi romani ang bono takbo bwkha khe pokya kho. O Chimlang no ang sihogo boni para boro Dulungma ang wamlwi ni kaham khe bono sinigo boni nok jaga sigo kintu bo tabuk thana ni yogwi je mata je hi khutrang kain phaimani omo bai bo haraya. Chwng khoma khaimiya, khoma khaimiya je Chimlang no jolegwi tongnai, je Chimlang no bwtharnai hi tongnai, ano jesa kheno call khai hodi. Joypurno Jamatia ano call khai hodi, ang jephuru no bwtharnani bagwi bono hor bo naiya, sal bo naiya, ang jephuru tiyar tongo. O Chimlang no bwtharnani bagwi. Bo yokya, 100%. Bono bwtharnai, Chimlang no bwtharnai, bwtharnai. Omoni bagwi belai beaini, omoni bagwi tini o chwng press o ma phaikha. Hinkhe chini takhuk Joy ni bagwi bo Wamlwi parani wngwi bo tabuk jora phaisok phaijak chini or jaga o press o. Oro jaga phaisok phaijak chini oro chini yang Matarbari mondol ni Jonojati Morcha ni Vice President chini borom gwnang Bidyadhan Jamatia. Tei or jaga phaisok phaijak chini Wamlwi parani wngwi, age o bo TPF khai tongo, tei tabuk bo haino Kisan Morcha ni wngwi bo sodosyo chini Bharatiya Janata Party ni wngwi, tei or jaga phaisok phaijak chini Bharatiya Janata Party ni wngwi Kisan Morcha ni sodosyo ina Sir Jormodayal, borok phaisok phaijak. Hingkhe omono twi tini press meet khailainai. Ani bagwi tini o press meet o sai khwna rwthung hwnwi chini Bharatiya Janata Party tei or jaga o age bo chini soho sohopoti bai bo tonglai phaijak. Chini sir Mwchang Birguram bo Wamlwi parani wngwi no phaisok phaijak, bono sai khwna rwthung hwnwi chini Joypurno ni samung tei bahai bo o koktwma rokno sai khwna rwthung hwnwi jorano yapharo. Belai belai khe hambai ma rwo. Tini chini media rokno paiphlaini hambai ma rwo. To borok rok tini press meet nani borok no bo ani khani hamjakma tei chubai ma rwo. Twmani bagwi tini Wamlwi kamini wngwi tini ma phailang bole chini takhuk Joypurno, Wamlwi parani chini takhuk Joypurno. Boni kokno twiwi no chwng tini ma phaikha, twmani khe mole bo belai belai khe dala sai khibikha. Twmani khe mole bo TPF bo kisi kwrwi. TPF bo kisi kwrwi. Aphano ba wansani khe chini madam no bai khe sakha, boni oro thugwi si ba proti, abo ba proti saptago 5000, 5000 khe si rang rohogwi boni dukan rok se si bikhra rai thang ha. Tei bo oro bisingo boni bebsa banijyo khlaimani bo mai bara bibhinno kom ma romani bagwi si bo takhe bikhra khangra wngwi thangha. O kokno twino ang tini ma phaimani. Twmani khe hwnmale bo TPF jokhon tei primary committee khaphro boni ekdom boni kwrwi tei list o bo boni kwrwi. Bo hai ang ta joi si page bisi khlaiwi ba omo tei khe sai romani bagwi, dala samani bagwi belai belai khe o kha tongthoyani bagwi si tini haini page meet o chwng ma phaiphi. Haini bagwi ba oro bisingo bo sakha, bipak ni wansani khe boni oro si thugu chagu khe si medon phaiwi si ba kwbangma bono rang ri bibhinno kom ba mai bara rok akhorok ta proti saptago 5000, 5000 rohoi ma tongo. Hai o kok no samani bo khe belai dalar ba bo kuno dino wansuk khe para o sasi bo din gwdwk khe tongmaya. Ba baire o thangwi, umuk thangwi, ba omo tei hai, omo hai si. Ba TPF bo kwrwi. Ba wansani khe chwng primary list o naila hwnkhe, ba wansani khe kwbangma bo NIC bibhinno rokom rang romani hi sama rok akorok. Ba kisa phas kwrwi. Bo hai se banok samani se. Hani ba omo tei khe banok samani bagwino chwng khao tongthokya wngwi, ang bo hai Wamlwi parani wngwi ma samani. Ba Joypur no omo tei khe kok kwbangma bara samani bagwino. Ba wansani khe chwng borok ba chwng eto borok kok dala sa hwnkhe dala khe belai hamya. Kwbwi bai sakhe belai hamkhe khwmwi. Hani bagwino o kokno khwnagwino ba omo tei khe kok dala samani rok akorokno ba tini press meet ni bisingtwi no o kokno khwnagwi dala samano daiti daiti roksaina khe belai hanai. Bibhinno rokom dala bai no rokom somaj bo dongso wngo. O kokno khwnagwino. Hani bagwi dongso wngya na twi khe daiti daiti roksaina khe hanai. Press meet khwnanai takhuk bukhurokno bo kobogo ba je kono press meet khlaina khe bisa ta chadi. Kwbangma dala tongo tak swngcharo. Ba wansuk khe poriman potro bibhinno rokom dala de kwbwi de ba gana gini borok no swngwi akongwi kwbangma khwna bo nango. Hai khe, o kok khwna khe kwbwi hi ta hwnbai jadi. Hai mangwi belai belai khe hambai ma rwo, dala sagwi chwng choliya ba kwbwi o salai tongma khe belai hano. Hai mo tini UPSC o ma phaimani, hai mo ani kokno oro paikha ta bwskango chini sanai rok tongo, boni bisingo tong teibo khwna lainai. Jotono hambai. Chini Jonojati Morcha ni Vice President phai sokphaijak chini mwchang Sir Bidyadhan, bo kok thaisa thani sai khwna thani jora nai. Hambai, press media sono. Tini je thangnai 16 tarik ni Joypurno Jamatia je Wamlwi o, Wamlwi para nini bo khoroksa, jebabe mane boni mobile rogo viral wngmani je koktwma rokno twiwi tini press meet o ei takhuk chini Tripuram bo, bono twiwi no kami ni wngwi bo bistarito borok bai tonglaimani ba tangwi tongmani ba bo bistarito tini alochona khaikha. Mane ani kok khlai hai se, ang kaisa abo Bharatiya Janata Party ni wngwi kaisa chini Jonojati Morcha ni Vice President hisabe ang jotono koyoni thangnai. Bai homole Bharat borsho tini bibhinno rajyo no joto kwbangma no party khailai mano. Je jani ja muchukmani party jani ja gonotontro odhikar tongo, je khai mano. Kintu ani bektigoto torofe koimung je, jekono party khailai phano, khailai mano, kintu kaisa no kaisa kok silsa laiwi, kok hamya sagwi, tatal kok salaiwi, santipurno je tabuk sara Tripura rajyo o motamuti santi khe sompriti, santi sompriti khaiyani lokhe Bharatiya Janata Party jebabe samung yapri rwwi tongo. Oro jagao takhuk je kuno takhuk wngna thwng boni thani ani koimung. Mane ojotha tatal kokrok salaiwi ta Tripura rajyo, sara Tripura rajyo tongphlajak jorao kok ta sabai jala thwng. Ang borokni thani ani bektigoto torofe koimung. Chwng bwskangni salo mane kwbwi bai songothono tangwi thanglainai, party khailainai. Hwnkhe ang bishesh khe koinai, chwng santi, unnoti, bono se chwng naidi. Hwnkhe tabuk jora twi-o chwng je buini bibhinno elaka rogo, bibhinno Tripura rajyo bisingo no, sara rajyo no tongphlajak. Omo tei hai tongphlajak jora rogo kok dala sawi, tatal sawi, kebo kono party no kaisa no kaisa hamya ta salai ra thung. Hwnkhe ani je koimung wngkha, party jesa phano khai tongdi, toya phano nwng thik thik khlai jani ja muchungmani je party ni jani ja kaisa lokho tongo, je bono twiwi no tang thangmani wnglai ya thung. Ang tei kok kwbang saya, bai homole tabuk hai tabukni jorao kok nana rokom salaiwi, kok banok laiwi, salaiwi chaya, jora hamya, haini bagwi ang je sai tongnairokno je tatal sai tong hwnkhe kok phirogwi nani wngna thung, aswk sagwi ani nini kok orono jora ano methek. Chwng tini o press o ma phaimani kheno ani oro ang idea ang TPF ni wngwi sara Udupi division ni organizer ang sio. Hor salsa phano bo o salo jora rok phai kho chwng TPF ni choba khai tongphuru bo chwng TPF ni choba khailigwi 2015 ni simi tasuk jora phaimani. Tabuk jora bo salsa phano din borok phaiya, aphuru khe bo IPFT si khai tongo. IPFT khai tongo chwng TPF ni wngwi chwng collection khailaiwi primary khalai division khalaiwi twi dului tongphuru kheno bo IPFT khai tongo. Boni pore hai gondogol khe khwnagwi bo bideso khar thangkha, bideso 6 mas de 7 mas de tongwi hai biyang biyang kutuk katak phai phiwi sasa nok kiting katang khlai phai phikha, hakhe hai BJP khai phikha. BJP bo din rwya, bo 3 de 4 mas de khai phikha, hai bidesh thang phikha, twma rok kok banglai de twma thangkha. Hai hai tabuk phai phigwi Tipra Motha kwrwng phaiwi Tipra Mothani wngwi bo mas kaisa de kainwi de kaitham de kakha, bwswk se bo join khe phimani. Hwnkhe hani bagwi ang sao, omta hai khe je borok tongnai rokno twiwi chwng political khaiwi ba chini elakani unnotini bagwi sawani lama le koi, omo tai borokno twiwi se chwng bibranto khlaigwi tini o lachi singsa khlaigwi chini somaj tei niti iti kwrwi kha khlaigwi omo tai khlai kok manwi tongkha bakhe chanai hani bagwi ang koio je omo tai khe press meet khainai tei press meet khairwnai bo dolno mang koio omono daiti daitino rosaroni wngthung. Omo hai hwnkhe no chaya khanai. Omo tahai baino chini elaka tabuk jora kwchang kwchang tongmani, omo tahai borokno twiwi gondogol khaini tangthung hwnwi ang kobokjago. Chwng je pangkha joto ang koromani deramani tongkha. Deramani bisingtwi phano nwng chini Joypurno Jamatia je media bogo viral khainai, YouTube ba media go viral khainai, bono ang sao, nini chayarokno je chini Bharatiya Janata Party ni soho sohopoti no je nwng khuk haya permani, omo bor jaga khuikha, nwng uansuk di. Bo jaga o nini kok nangwi nai, omono nwng buchibani nangnai, sibani nangnai. Nwng bobiswt no uansugwi kok sadi, tabuk phano jora tongo. Tei chini takhuk Chandra no bahaino nwng personally attack bo kok sakha, tei nini kok haya khuk haya bo aswk kwbangma sakha, omtai swngcharo kok haya sajaknai kok kwrwi kha, omtai bijila kok rokno nwng proman de romano. Tabuk jora nwng rang rogo hwnwi tabuk sai tongkha, nwng proman de romano. Ang je TPF songsai phephrwng simi ang organizer khlaigwi joto twidul naikani jotono ani oro proof tongo, ang siwo. Hani bai chwng tabuk Bharatiya Janata Party ni ang tabuk social worker. O jaga tini tabuk koibo chwng saklaiwi chini Bharatiya Janata Party ni wngwi tabuk chini soho sohopoti chini madam no je nwng kok samani, omono daiti daiti no nwng nakar sawi nwng rosawi nadi, wngya khe chini Jubo Morcha songbo haino soiya, omono chwng action nana aini babe je nangma jora twi chwng choba khlainai. Nwng rosaya hwnkhe nwng chwng action omo clear nanai, kebo chwngno mana khaimaya. Chini Bharatiya Janata Party ni Jubo Morcha songbo haino tabuk jora ready tongo, omtahaini bangwi, aini bangwi tei chobani bangwi. Aswkno sago chini social media songno tini phai manjak phaini bangwi belai belai hambai tei aswkno sagwi ni tini ni kokno orono mwthakjak kha jotono no, hor kaham.